Dolmarli nanglitum labangso alamarjar thek longpen nanglitum chini tahaipo. Ahok nanglitum kematha alam. Gov of India Ministry of Road and Transport Department pen India penang an adim along rat atum kedam kebang joy ki jiaphan towar krong thli lapen krong trok atawar salam pon lo. Lason si doboka pen Dimapur an krong thli atawar kasalam pon along Karbiang long arlota parokwa pen Dimapur an krong thli atawar salam pon bomtang lo. Bangso krong thli nangkile ke Karbiang long arat isi mesen alam lo. Bonta bangso along pinang an aratum methang along le cepadoy donang lo. Lapen isi kamang humeme alam abang ke longle kawe pin abang puatum pusitame krong thli compensation atangka kelong ahut amen dokok titi. Bangso kamang humeme along ke chokche komaglo. Birta kelong dun atengki Land and Revenue Circle asaiki SK Mondol atumpet cingki pahem so ajok longle kawe pin abang puatum pustame compensation atangka kacapalong dun. Lapen kiduk arat aphan SK Mondol atum longle apata nang selam pipo pu amen pen pinangan abicong sibdun lo. Kiduk dat arat along compensation atangka longlute acitim nang pinangji. Lapen jongsi acitim nang pipe polotang te bangso compensation atangka bank account along nang pacet hap pipe pusik kether ke hapta padupon pusik ditalong dun. Pinangan sorkar along le lapen kiduk ke boy along le along SK Mondol atum methang amen lapen adon arab amen cet hapen compensation atangka cepalong pon lo. Bangso puthak radatum kisung cecak un AC Karbiang Autonomous Council Joint Secretary in charge Land and Revenue Department an parta kala along an lam thei ke pale dam jiaphan damlo. Bonta Karbiang Autonomous Council Joint Secretary methang asai hem along kaching ni nedet ajok rat atum aphong phong dampen narlo sini kanghong dam tak chetong dam de methang along le methang kelong nangji ason aphan kiduk arat atum aphong keong Karbiang Autonomous Council Joint Secretary aphan kachetong dam de ajok aning kachethe kawe lapen ningke bob nang bangso krong thli atowar kaselam along SK Mondol lapen pinangan officer atum koror atangka panglim dun poda cerok tok arat atum pen cethan renti lasi bangso puthak klardak pen kachini jiaphan letum Karbi Daily News channel pen krong thli atowar ke phodun awar tin homridam si koson pen si along le kawe pin abang phuatum Foreign compensation atangka kacapalong dun ma lapen SK Mondol atum kiduk arat aphan koan awi jongsit ma aputhak rong arat rong asar lapen kisung ke phovek abang phu atum along pen prap jin pen rat thengno ahok pen alaphe manikpo